Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungngi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Iya mupasiruntu iya tellue wettue, jantunna Korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Iya. Ko puraki majjuma pitu-pitu tu. Makkedami te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul Huwallahu, pitu Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, ayat kursi, nappa tabaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Akka pitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae gangka Jumae mangolo. Okko berkaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya nggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi. Iya je sitongenna Jumae we, hadiah memetto. Jadi iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Jumae nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi te pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iyampai nasuroki ko Jumae aja na to kajokka-jokka. Iya. Ya ko wenni Jumae aja na to kajokka-jokka. Biasa napabbittau anakna makkeda makerra to ko wenni Jumae. Supaya de nalo kajokka-jokka, supaya monroi boleh makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumat tu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworoi mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkeda wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani ampati wenni Jumae, cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magaribi issa biasanya kan. Nah, pura massempajang magaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungngi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna meto Quran. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kega naseng jantunna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue. Jantunna Korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Bagi yang mampu. Iya miko de tullei, okko naro mangaribi issa. Tapi sitongenna tu kita dianjurkan lai suro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de' naterbiasa mangaji, siladda palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iyatu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de' tulle bacai iye, Yasin de' to tabacai. De' to tabacai Suratul Kahfi. Iya tonaro na wenni usampaikangngi makkeda salawat tona lokko Nabitta. Ko wenni Jumai. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Jumat itu, iyana penting. Aja lalo na de' tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikangngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. De' nawajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme Jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iyatu te gangka Jumae mangolo. Orang itu telah disucikan. Makkedai to panrita koro penjelasanna wita makkeda, iyasengnge mapaccing pura de' gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de' tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabung, massampo. Iya ko makkedaki, mapaccinni ro, biasanna ko dioki, pajani ko makkiro. Purani massabung, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccinni ro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme. Jadi cemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabung, massampo. Ya makkeda mapaccinni ro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo bagian tubuh sebelah kanan tiga kali, bagian kiri 11 kali, kemudian kepala, ulue, ulue ibolo, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyanaro riaseng dio sunna Juma. Jaji de' tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dio wewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda mapaccing gangka Juma'e mangoloe. Iya. To telah disucikan. Iya. Sesekali, usahakangngi. Kemudian, iyatu amalanna Juma'e, makanja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya. Jangan menggunakan kendaraan kecuali mabelai. Pa iyana pakkatobba na memang laleng na mabela, de na lettu na reweng. Engka makkiro. Tapi iya idi okkoe sekitarna masigi e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lo yola rewa. Iya. Magi nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak, buka hadisna Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pak, itu ronewe isunnakangi mapparfum. Iya. Kemudian berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng. Tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara, de nabbicara ko tamai masigi e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iyatu katobba e dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajatta, batal i Jumae. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iye. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, nengka tau marukka aja takkampareng, apa namo tu idi laba to, apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda, memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Iye. Jadi, kega jero, makkeda yasengnge isyarat itu, laitai tauwe. Biasa ko engka tau anak-anak marukka, napagilingi mitai, nappa yale kode. Makkeda, "Shh, itu tidak boleh." Ko majjumai tauwe. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, itu dega gunana. Itu bahayana. Naiya na makkokkoe, iya pokok'e. Naiya na makkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de natama masigi e ko makkatobbai tauwe. Isaliwengi monro. Natajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iyako to mabbicara essa, makkeda essa ga jumana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira essa garo. Sapaka'i ulama fikih makkeda de. Tapi engka bahayana. Tennia iya bawa batalna iya katobba Jumae we. Tennia batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kaperei. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Engka mui nasengngi alena lao majjuma, tapi isaliwengi monro. Toh? Isaliwengi. De natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de natama, berarti ka de nassa jumana. Iyagaro tau de nassa jumana nasaba isaliwengi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjuma naseng alena, tapi ka de nassa jumana. Apa isaliwengi mattole, saliweng manengi maccurita, natajengi purana makkatobba tena pettama. Sitongenna laoi majjuma naseng alena, tapi de nassa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko akkatellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galaleng makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Iyana parelluki matika. Makanya upasang iya, iya idi engkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro. Kongka wijatta, keluargata, tapangajariwi, tapasangengi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko masigi'e. Kecuali de nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de natama majjumae, na termasuk i kategori makkeda de nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti, iya ko akkatelluni napigau ro, na de anakkatellu. Tuli makkoha juma-juma. Iya na juma, iya si. Gitu. Iya. Jadi, ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu, manrasaki. Iya. Jadi, itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya. Kemudian, amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir mengambil tasbih itu, tapi iyami ro jolo uamalkan. Suratul Fatihah akkapitu. Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Usahakangngi kalau bisa diamalkan itu. Taamalkan. Jadi, ko puraki majjuma, pitu-pitu tu. Makkedami te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul huwallahu, pitu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae, gangka Jumae mangoloe. Jadi, iyaro palla, iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okkui monrinna sempajang parellue, iyatona ko Jumai, iyatona tapanennungengngi. Jadi, usahakangngi Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu maneng. Jaji najaming iyatu de nakennaki musibah gangka Jumae mangoloe. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabacai ko puraki majjumaro. Insyaallah. Pattola. Bahkan, iya bacaewe, iya ku ibacai, tennia idi bawang napassalama, namo kampongnge. To. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga yasenna, lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, napole hamae, manre balawoi ko paggalung. Iye. Usahakangngi mamalkangngi. Tabacai. Nasaba ini menolak bala di kampung itu. Jaji tennia aleta bawang kampung itu. Apalagi makkokkoe mega paddemo. Itu. Termasuk itu. Termasuk. Itu paddemo itu termasuk. Iya. Jadi, istilahnya ko marocai kampongnge, keadaangnge, usahakan. Jadi, taamalkan itu supaya terhindarkan dari bala. Jadi, tennia idi tu bawang nalinrungi, tennia. Kampongnge nalinrungi. Usahakangngi kampotta illau doang nasaba makie. Saya dinasehati mursyid ketika ketemu itu, makkeda iya makkokko ana'e, aja na namega paddoangeng pribadi mupake. Perbanyak mendoakan bangsa dan negara. Apa iya ko alemu millau doangeng, cediddimmu mitu. Tapi iya ko mullau doangengngi tau mapparentae, millau doangengngi negarae, mega tu tau millau doangeng salama. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidekka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidekkae, Pak, tennia di bawang. Naillau doangeng tauwe passidekka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidekka iyatu, iyanatu nakkeda pada ko to massidekka 400.000 dirham. Narekko to mabbaca Fatihah ko to melo matinro, iyanatu nengka bagai makkeda kiringangi Fatihah Nabitta. Ila jami, kemudian yang kedua, sininna nabie, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappai kiringeng wa ila jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, Al-Fatihah. Siaga eganna selleng aroane, selleng makkunrai tau mateppe, aroane tau mateppe makkunrai, takiringengngi Fatihah, nappa tillau doangeng nasalama, illau doangengngi namadising, illau doangengngi kampongnge natennang, takkatoro pabbanua istilahnya, illau doangengngi iyaro tau malasae nasau lasanna, illau doangengngi iyaro tau macipi e pakkalinoanna supaya sagenaiangngi ko Puang Allah Ta'ala, illau doangeng toi tau mapparentae, naengka matennang, pajokkai jama-jamanna. Nappa tillau doangeng aleta, nappaki matinro. Makkedai tau panritae, "Iyako mateko laleng tinromu, nasukkuriko amateangeng." Saba magai, pura manenni musidakkai sininna sellengnge. Gitu. Jadi, itu yasengnge passidakka, Bu. Tannia dui, iyami ko makkeda impa, duina tu. Yasengnge sadaka doa. Iyanatu nakkeda melangitkan doa. Iyanatu iya ampai imangnge tuli upodattu, aja na nalemu millau doangeng iko imangnge. Iya, malaeka'e pa millau doangekko. Jamaamu na millau doangeng. Iyanatu ampai maderri waccaramai tu makkeda, tellu tu tau sitongenna harusna matengnga matinro. Aja masila jalada matinro, nomoro siddi pu imang. Masija ladde matinro iko imangnge. Iya, bettuangenna aja masija. De to makkeda ado jako. Bettuangenna illau doangeng maneng jolo isa'na kampongnge, nappa ko matinro. Kepala desa makkoto, camat makkoto. Jadi kan engka maneng mo anutta. Iya idi e, bangsanaku iya e. Anak, istri, santri, jamaah. Kan engka maneng? Nengka maneng je tu jabatatta he. Itu. Iya kokkui bolae jabatatta, engka maneng, engka maneng tu organisasi aga yonroi mengabdi. Ya, iyanaro tillau doang. Aja tallupai, assidekkaki wenni-wenni. Assidekkaki tamelo matinro, assidekkaki. Insya Allah. Sisumpu tu batengnge narekko tuli illau doangengngi tauwe. Iya. Guru-guru kita dulu itu begitu, de namai matinro matanna narekko de napura nillau doangeng santrinna. Iya. Moto lalo massempajang penni, nakhususkan. Khususkan. Engka risalah pura ubaca, makkeda engka tau panrita, mappuasai, Pak. Sepanjang masa, tania untuk alena. Iyaro puasae untuk santrinya. Iya ko iye ipajokkae manrasai guru. Manrasai guru sikola. Jadi dia itu berpuasa sesuai dengan jumlah santrinya. Jadi, iyaro puasana memang untuk naniakan memang tomi untuk natirakati santrinya, natarekaki istilahnya. Ya, termasuk tu satu tirakat itu, ini yang rahasianya ulama, Pak Bu. Iya ko engka anakta massikola ko siddie pesantren, ko siddi pesantren nonroi massikola, nengka gurunna okko tu kiyainna. Tangga makkeda macinnaki ko makkuiro wijatta, iya ko Juma'i assidekkaki, tapi iya ronna kiyainna tassidekkang. Taniakangngi pahalana koro kiyainna, nappaki millau dong. Makkeda talengnga barakka'na iya tau panritae Puangnge, lokko wija-wijakku. Iyanatu ampai Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, dia mensedekahi guru-gurunya. Tapi okkoro sikolae nonroie, sikolae nonroie massikola kan, dia ko ke pesantren, makkoro diniatkan. Iya. Jadi gurunna nassidekka. Namo je ro idi makkoto. Iya. Namo idi wedding mato pake ro. Itu disedekahkan. De na, tania iyaro kiai bawa dui, tania. Aja takkeda iyaro ustaz sele bawa dui, tania. Massidekkami okko masigi'e. Tapi iyaro passidekkata iniakangngi appalanna lokkoronna gurunna anakta ro. Nah, ko makkapala Korangngi, guru penghafal Al-Qur'anna, itirakati asenna. Itarekaki anak-anak bersedekah, diniatkan pahalanya untuk kiai itu. Mega tu mamalkang iya tu. Wettunna itanai Imam Syafi'i, makkada magi nengka iko magala ko makkapala. Kau bisa hafal semua kitab-kitab gurumu?" Aga jawabanna? Makkedai, "Karena saya mensedekahi guru-guruku di setiap hari Jumat." Namo de namega, namo 5000 mi, taniakeng. Pada-padamu itu ko to massidekka, iya tona tu ampai sitongenna ko to mappanre, mappanreki, iya tu barakka'na anrewe, Bu, lari lokki wijae. Kebanyakan. Iya tu nakkeda ko engka tau panrita, engka walli tama ko kampongnge. Usahakangngi namo wae rinummu mi nainung, iyanatu ampai biasa engka bawa wae, naidoangi. Biasa tu tau panrita ko ulama khas itu, napacuru bami pajjello'na, de nadoangi, napacuru bami pajjello'na ko tu wae makko nappa ninung. Apa bettuangenna aga, purani winung wae putemu. Saya sudah meminum air itu. Alenni anakmu ninung sesanna. Jadi, de ninung to, napacuru bami pajjello'na nappa ninung. Kadang juga dia cuma kasih masuk tangannya begini. Termasuk kemarin saya perhatikan itu, Buya Ar-Rasyid Hasyim ketika kami panggil ke Sidrap, engka tau bawangi wae. De metto nadoangi ni makkeda pada di makkeda ibaca doang nappa iwerru. Napacuru bami pajjello'na makkoe nappa nanu. Kenapa? Karena dia sudah meminum. Makkeda usahakangngi narekko engka ulama tama ko kampotta, tania bangsanaku yo pokok iya kan hutaba'mi, tania apa, ya ku ulama itu memang khas. Jadi ulama-ulama itu khusus. Kita yang begini ini sitongenna je musibah, musibahnya itu gara-gara media sosial. Kadangkala to tauwe melo magguru, iya pernah melo magguru ke ustaz viral, itu jadi masalah juga. Itu musibah. Padahal banyak ulama-ulama kita, utamanya di As'adiyah Sengkang itu banyak guru-guru kita. Itu masih sambung sanadnya dengan Guru Tasada. Makanya di tau Wajo'e upasangi, jangan pernah melupakan As'adiyah. Manrasaki itu. Bettuangenna sambungi terus ke situ. Makanya saya bersyukur di sini Masjid Jamiatul Khairiyah, gurutta pole As'adiyah itu masih selalu dipakai untuk memberikan nasihat. Nasaba ilmunya itu sambung. Sebab iya tu agamae sanad, Pak, de nawedding terputus itu. Sisambung-sambung itu pole Nabitta matteru layawa. Makkeda iya magguruku, iya magguruku, iya magguruku, gurutta Sada kan itu dari Mekah belajar. Langsung guru-gurunya itu tembus ke Rasulullah. Makanya murid-muridnya itu. Iya, jadi mesti mattasambungi nasaba engka tau tama suruga tu melalui jalur syafaat ulama, melalui ulama. Jadi itu tau panrita, engka tu wedding mabbere syafaat. Iya, jadi usahakangngi, tania tu Nabitta bawa di mabbere syafaat, tania korangnge mabbere syafaat. Anak makkunrai mabbere syafaat. Ulama memberi syafaat. Jadi idi punnai guru makkoro tapasisumpungi. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iya. Jadi aja takkeda Nabitta, Pak, tidak. Itu salah satu syafaat. Mega tu syafaat. Ya lalo syafaat ya kaminang makessing itu korang. Degaga kale syafaatna korang itu. Pak, namo syafaatna Nabitta, nonreseki to korangnge, ya seti korangnge. Apa iya syafaatna Nabitta, okkopi neraka nappa malao lisu malai. Kai patamaki jo neraka. Malao lisu Nabitta lao malai okko neraka natiki lao suruga. Iya ko syafaatna korangnge, de metto napatamai ranaka. Ina tu ampai engka, aga je rosanna, orang muslim yang fasik, paboto. Iyaro paboto, iya narewa pole boto mangajiwi. Engka ga ko siwa makkoro. Iya na pole boto rewa, tetap mangaji. Aga nabaca? Suratul Mulk, Tabaraka. Jadi ina iya suraewe purai lalo kodo cilinna, nangkalingai kiai maccarama makkeda, iya ko mubacai Suratul Mulk, pappassalama iya tu. Wai, nabaca. Tapi paboto, muslim fasik, bettuanganna na jama matiro, jama-jama masalah. Tapi iya narewa, mangajiwi, gangka napala, napala iya Suratul Mulk, Tabaraka. Sisenna mate, engkai malaeka e melo callai. Dena melo Suratul Mulk ko icalla iyo na tauwe. Apa engka ilalenna, apa napalai. Makkedai Suratul Mulk, "Aja mucallai, engka ka ilaleng. Iya tu mucalla." Makkedai malaika e, "Naha, na iyana tu tau boto mi jama-jamanna, nasa cocok ni boto, tapi engka ka ilalenna." Laporo ko Puang Allah Taala. Podangi Puang Allah Taala ko meko callai. Iya memang toko mucallai, taro nak massu dari salah satu surah di dalam Al-Quran. Ko engka ka ilaleng mumeccallai. Dan apa yang disampaikan dalam kitab itu. Makkedai Puang Allah Taala napodangi malaika'na, "Aja nape mucallai." Coba gare. Tapi dewa kada loki boto ta baca ti Suratul Mulk, de. Bettuangenna syafaatna korangnge liwa tanrena. Iya, pappassalama. Makanya, iyana penting. Pentingnya ko masalah korangnge. Angajiki matteru, Pak. Karena orang yang meninggal itu akan dinilai sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Jadi, angajiki matteru, aja tamallo lisu mangaji. Tapangaji baca matteru i korangnge. Jaji, yako duami ayat tabaca essoewe, duana ayat, baja pasi talanju i dua. Bajanna silanju si dua. Aja taparewai, tabaca matteru mui. Jaji, usahakan itu limanniaki untuk patemmai korangnge, aja na ramala bawang. Ba mega to tu tau ramalang mi bana ngaji na laba na ramalangnge na tututi koranna. De, baca matteru. Iya ko tellu mi ayat tabaca siesso telluna. Iya ko eppa ayat siesso eppa, iya ko silampa silampa. Baca matteru. Nappa iya ko lettu i Qul a'udzu birabbin nas, surat terakhir, aja tatutu i korangnge. Rewaki malai Suratul Fatihah. Baca Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Makkiro, jadi aja tapalettu i makkeda lettu Qul a'udzu birabbin nas, tongko korangnge. Aja fungsinna magai supaya iya ko mateki rewe mopi. Iyanatu ampai ko mappatemma korangnge hatamang ki to. Biasa ki mappatemma korang okkoe. Ko engka tau anana acarana ka mappatemma korang, aga je rosanna? Mappanre temma. Iye, makkedai mappanre temma. Iyatu ko to mappanre temma, aga ibaca? Ko paccappureng. Rewa lokko Fatihah to, nappa nala Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Kenapa? Nasaba mate kammai na de narewa baca koranna. Iyo poko makkiro sisambungi. Iya matotu ipake ko sempajang, sujud paccappurengnge niakan memanni massempajang. Padahal na sempajang subuh ini akan memanni untuk massempajang Juma. Jaji namo loki kantoro, loki dara, lo toki ko sempajang. Iya ko mateki, na mateki alaleng sempajang. Iyanatu tau massempajang siterru-terru asenna. Iya matoro nasa makkeda sempajang teppettu. Iya matotu. Apa iya tatutui bere selleng nappa de tasambung, idi na tau rogi ladde. Magai, na ettana tu kosongnge. Iyo poko taniakangngi untuk massempajang, sisumpuni matteru. Namukoki pasae mate na mate toki sempajang. Namukoki onro tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkoami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makkoti apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso leppa massempajang subuh." Wita memanni ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki iya ko takko kecelakaangi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Taala ko malaika'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau. Nasab pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Taala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalamai. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Nangka tau jokka anre mi naurusu. Iya, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insyaallah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iya, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi mappammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang manennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakemmu lao massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajatmu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu, jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Inje. Jadi ya ko tapake ro, insya Allah, kenro-kenro ki lao. Itu kuncinya. Saya kira ini yang